Glava treća. A dijete Samuel služaše Gospodu pred Helijem. A riječ Gospodnja bješe rijetka u ono vrijeme i ne javljahu se utvare. Jednom u to vrijeme Helije ležaše na svom mjestu, a oči mu počinjahu tamnjeti, te ne mogaše vidjeti. I Samuel ležaše u domu Gospodnjem, gdje bijaše kovčeg Božji i žišci Gospodnji još ne bijehu pogašeni. I viknu Gospod Samuela, a on reče, evo me. I pritrčak Heliju i reče mu, evo me, što si me zvao? A on reče, nijesam te zvao, idi lezi. I on otide i leže. A Gospod opet viknu Samuela i Samuel usta i otide k Heliju i reče, evo me, što si me zvao? A on reče, nijesam te zvao, sine, idi lezi. A Samuel još ne poznavaše Gospoda i još mu ne bješe javljena riječ Gospodnja. Tada viknu opet Gospod Samuela treći put, i on usta i otide k Heliju i reče, evo me, što si me zvao? Tada razumije Helije da Gospod zove dijete. I reče Helije Samuelu, idi lezi, a ako te zovne, a ti reci, govori Gospode, čuje sluga tvoj. I Samuel otide i leže na svoje mjesto. A Gospod dođe i stane, i zovnu ga kao prije, Samuele, Samuele. A Samuel reče, govori, čuje sluga tvoj. I reče Gospod Samuelu, evo učinit ću nešto u Izraelu, da će zujati oba uha svakome ko čuje. U taj ću dan učiniti Heliju sve što sam govorio za kuću njegovu, od početka do kraja. Jer sam mu javio da ću suditi domu njegovu do vijeka za nevaljalstvo, za koje je znao da njim navlače nase prokletstvo sinovi njegovi, pa im nije zabranio. Zato se zakleh domu Helijevu da se neće očistiti nevaljalstvo doma Helijeva nikakvom žrtvom ni prinosom do vijeka. I Samuel spava do jutra, pa otvori vrata doma Gospodnjega. Ali se bojaše Samuel kazati Heliju za utvaru. A Helije zovnu Samuela i reče, Samuele, sine, a on reče, evo me. A on reče, kakve su riječi što ti je kazao, nemoj zatajiti od mene. Tako ti učinio Bog i tako ti dodao, ako zatajiš od mene što god što ti je kazao. I Samuel mu kaza sve i ništa ne zataji od njega, a on reče, Gospod je, neka čini što mu je volja. A Samuel rastijaše i Gospod bijaše s njim i ne pusti da padne na zemlju ni jedna riječ njegova. I sav Izrael od dana do Bersabeje pozna da je Samuel vjeran prorok Gospodnji. I Gospod se tada opet javljati u silu, jer se Gospod javljaše Samuelu u silu riječju Gospodnjom.